Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Podgoricom je počelo da se šuška. Ako je verovati glasinama, Milo Đukanović ne planira da čeka da ga stigne pravda, već i da se na vreme skloni. Da li će, još nije jasno, iako već pojedini tvrde da znaju, a neće u šumu, kako je najavio. Duško Knežević je čovek do kojeg je Milo godinama pokušavao da se dokopa, a koji je nedavno skinuo sa crvene poternice Interpola, ističe da Đukanović ima dve opcije za beg. Prva opcija su mu Ujedinjeni Arapski Emirati, gde se nalazi njegov prijatelj Shinawatra, takođe begunac. Drugo moguće mesto je Argentina, gde je velika crnogorska dijaspora. Prednost Argentine za njega je činjenica što ta zemlja ne isporučuje ljude sa poternica, rekao je Knežević za alo.rs. Shinawatra osuđen je u svom rodnom Tajlandu zbog korupcije, kao i njegova sestra, a oboje su bili premijeri svoje države. Zato ipak nisu odslužili ni dan kazne. Bežali su preko pola sveta i privremeno utočište pronašli na Balkanu. U malenoj Crnoj Gori brat Milo im je bacio užas spasa i izvukao ih na obalu gdje im je dao i državljanstvo. Mnogi smatraju da je došlo vreme da se oduže svom domaćinu. U izgnanstvo, baš kao ni u goste kod starog prijatelja, se ne ide tek tako, pa se i Milo izgleda dobro pripremio za svoje putešestvije. Prema rečima Kneževića, imaće dovoljno za čast. Njegovo bogatstvo je prema mojim procenama oko 1 milijardu eura, zajedno sa nekretninama i novcem koji je prebacio na familiju, kaže Knežević.